përgjësia i të në responsabilitate botë liu partidu u të votu ba konstruksion i shtadu la u i të denë këta demokratiku ne të nke saj principu lisan ba uku njen mush ba hahalok njen ba mori sosidade njen kompanjeri qira i të komunga principu demokratiku uku ne povu njen i të ma izmola, i të ma ihusu para atu kajer impresta një ukun atu servi i povu tamba ne, i të ne afirma saumba kontinuidade na saumida ne forti liu i e partiru demokratiku e ma lugu kira në beke kajer da ruma një halu diskriminasao da la ruma një soran ma i ve një la i responsabilidade tamba ne, ba partiru demokratiku oho malu, fahe malu diskrimina malu remata tjona Oin ita tane malu, oin ita fo valor ba malu, ita fo tisai ba malu, ita dignifica malu. Tama nema companheiro zira, ahu oin ba oin, ita tau ye juramento, wanhira la sama la iete ite nelet, ita tau juramento, hunida abutida povo ida raitimor ida dei. Tama ne companheiro zira, Partido Democrático valoriza herói fununa in zira. Aos jardini a fatin para ema respeito. Sira ne mate la osa tu dignifica grupo ida. Sira ne mate la osa ema ruma tu explora. Ita sira ne beke sira ne uan, sira ne alin, ita ne beke continuidade, ita dehan kata tempo ona. Hari timor fo unide, ba timor uan toma. Timor otu atu tenke moris digno ona. La iya ta nona discriminação. Ita la os kateri, ita daun, ne beke suku. Ita la os kateri nebeke fahe, maybe ita daun nebeke suku.